Koktisalo Dharmanagar railway station o train ni nongkhormani jorao kwlai sago dukhu mankha bisi 44 umorni khoroksa Tiprajwk. Bini mung Josna Debbarma, tongthai Anando Bazar amchaio. Koktisalo Dharmanagar railway station o train ni nongkhormani jorao kwlai sago dukhu mankha khoroksa Tiprajwk. Bini mung Josna Debbarma. Bono sago dukhu manmani nugwi gana ginini borokrok Dharmanagar Fire Service no rohorkha koktwma. Koktwma mankheno thangwi soikha Dharmanagar Fire Service ni adongrok. Aboni yagulo bono twlangwi thangkha Dharmanagar hangkhorni sakham nogo. Fire Service ni khoroksa adong sakha, borokno koktwma rohorjakmani logi logino borok Dharmanagar railway station o thangwi bono sakham nogo tubui phaikha hwnwi. অফিসে একটা ফোন আয়, রেল স্টেশনে একজন লোক রেল থেকে পড়ে গেছে। আমরা যাই, গিয়ে তাকে এখান থেকে রিকভারি করে, করে আনি হসপিটালে অ্যাডমিট করি। তার নাম হচ্ছে জ্যোৎস্না দেববর্মা, বয়স 44, আনন্দবাজার বাড়ি। আচ্ছা, কোন রেল থেকে? রেলটা তো কইতে পারি। Patimungno kwtwngwi swrapsani bagwi uphla kaphla chakha Dharmanagar railway station. Bureau Report, Chini Khorang.